chicos, ¿cómo están? Hoy les voy a enseñar cosas que pueden ser squishy. Ok, si tenés un squishy, este video no te va a servir para nada. Bueno, si no sabes qué es un squishy, ahora te lo voy a enseñar. Son como peluchitos que te sacan el estrés. Vos lo apretás y te sacan el estrés. Son como los slimes. Bueno, hoy les voy a enseñar cosas que pueden ser squishies. Lo primero es un jabón líquido, que vos lo podés apretar igual que los squishies, pero solo sin que tenga las cosas. O puede ser jabón líquido. El otro es un cosito de café. Y lo podés apretar igual que los squishies y el jabón líquido. Otro es este caramelo que es el Flimpa, que lo podés doblar igual. Y también te lo podés comer. Igual a todos o jugar con los Flimpa. Ajá. Pero si querés, no lo uses y solamente usar o el jabón líquido o el coso de café. O puedes usar los dos y sin flipar. O si querés usar los tres. Ok. Ese fue todo el video. Espero que te haya gustado. Y también espero que te haya servido. Si no tenés squishy. Ok. Chao. No olvides suscribirte y darle like. Chao.